¿Por qué los pájaros no se electrocutan? Los cables de alta tensión son muy peligrosos por la cantidad de electricidad que transportan, y aunque pareciera que los pájaros tienen superpoderes y son capaces de soportar la electricidad, la verdad es que no lo son. Resulta ser que la electricidad es muy floja y siempre busca el camino más fácil para llegar a su destino, y ya que el cable de metal es mucho mejor conductor de electricidad que el pájaro, casi toda la corriente tomará el camino del cable en vez de perder tiempo en pasar por el cuerpo del ave. Pero ¿qué pasa si el ave toca dos cables al mismo tiempo o toca la tierra al mismo tiempo que el cable? Exactamente.